Boom Cymru! Os mae Cymru mas, pwy ni fod cefnogi de? O, cwestiwn da. 2 munud. O, boys, y cwestiwn yw, pwy sy'n mynd i ennill heriau pêl-droed PopT? Let's go! Fi'n eitha gyflym. Cryfder fi yw pace. Round the world, ti'n modd? Beth sy'n neud fi'n well na pawb arall? Agwedd positif. Dwi'n meddwl bod fi eitha da yn crossbowed. Dwi'n eitha da yn saethu. Dwi'n rili angen nhw gyd. Fi ddim yn dda yn sgôr o gols, ni wastad yn bwrw ba. Falle fydda'n dod mewn handi. Reit y boys, her hi fi'n y crossbar challenge. Boys, you're making a dash. Cynnig. Jed, ti sy'n gyda. Oh, Jed! Sbo hwn yn dig! Na fe. Right there. 3 pêl. Dwi'n gwybod siw, Jed. Di glas gyda. Glad mewn. Di glad mewn! Yeah! Oh! Bod Jacob yn meddwl bod yn mynd i ennill. Neu Jed. Yn syml, fi sy'n mynd i ennill. Na! Fi di matcho, boys. Crys coch, sgidiau coch. Fi'n meddwl am y pethau yma. A hefyd, oedd Ben Davies di mynd i ysgol fi. Fi di dysgu cwbl o pethau yn fy amser i. Mor agos! Mae o'n sgil, dwi'n meddwl. Mae o'n sgil, ond hefyd mae'n gallu bod luck. Gair o gyngor Elin, paid yn neud beth nes i neud. Go on, Elin! Come on, Els! Come on, Elin, y boots newydd. Yeah! The boots! Mae'n Elin, ti'n modd? Mae wedi bod yn sgorio. Si, gwrwch. Si? Yes! Oh! Os oedd y crossbar fel 10 troedfedd dan fel e, ti'n iawn? Go on, Els. Go on! Oh! Ysgam yw wedys i! Come on, El! Oedd e jyst yn mynd i'r dde, ti'n modd? Fi am drial tactic bach yn wahanol. Fi am bigo'r bel lan, a wedyn rhoi cic iddo fe. Pêl llaw neu be? Pêl droed ni'n chwarae. Pêl droed llaw. Cadi! Na gyd fi angen neud yn y siw bod y bel, digon o uchder, a fi'n credu byddai'n oce. Yes! Sa'n siŵr os bod na di gweithio. Mae'n eitha amlwg mai fi yw'r gwanna, oce? Yes! Ti di gweld y boots pawb arall? A ti di gweld trainers fi'n gwisgo? Oedd y tensiwn pan oedd o'n awyr. Os neb di bwrw crossbar to, y gore olaf. Ie? Fi'n meddwl bod Jacob, mae fe'n dildroedio'r bach da. Come on, Fi'n eitha dda o driblo. Fi'n eitha gyflym. Fi'n gallu gwneud loads o kicky-uppies. Crossbar! Just ennill. Na fe, na'r llinell. Unrhyw beth o dan hwnna, teiga. I'n teimlo fe! I'n teimlo! Na! Wel, oedd hwnna bach o flop. Be ni am wneud nawr yn mynd i leino'r peli lan, y cyntaf i fwrw'r crossbar tro yma sy'n mynd i fynd â hi. Os nawn ni, gawn ni weld. Ti di gweld Elin? Pan o'n i'n pigo Elin lan bore yma, a dwi wedi dod â boots efo fi. O'n i'n meddwl, oce, Elin, ti mai ennill. Pwy sy'n chysmyg? Ben dan Jacob. Mae'n gwisgo'r Crys o'r yna, mae'n meddwl bod e'n y busnes. Right, barod!
Wel, dyna ni, y her cynta wedi gorffan. Da iawn chdi, Jacob. Da iawn, da iawn, da Yes! iawn. Gyda'r becso Gyda Elin, mae da ni'n 3 gyfle. Tro nesa, yn yr her newydd. Oes. Wel, be ni'n neud e? Montage. Elin. Mae'n really dda byw, Droed. Yes! Come on! Off a tee, please! Off a tee! Go on, Gael! Ie, to be, fi'n teimlo'n oce am penalties. I Jed yn agos, ond fi'n credu taw fi fydd yn ennill. Pwy fydd yn mynd â hi heddi? Dwi'n meddwl... fi.